Seng chehang jongsi ahokvek lapen hem isi angbong jongsi nangchekroidun-et lote chumphareji athai si avelo. Lapen nangsengve aphan nim asap ta ning ke-oi nanglang tangte kanghon. Ahok tema, ahokvek kachinghon nangthekdun longlo pulote aning hingno dak atum ke nangkhamkhedun atumsi ke-onglo. Lapen ison alam, ahut pen ke ining nangpabilot alam nangkethan abang ta dopo. Sita kanghon, nang masap ta nangsengve chepabiri. Itum akanghon amilur kaiketa pamep longle lapen turbongle padover nang. I love you, kanghon. Body khangke aphan seng chechot angbong, bonta le kanghon ke thengke pilo. Kardom, nanglitum labangso alamjir karju pen arju mesen pulote like pi-iknon lapen comments along thandun-iknon. Anke nanglitum non si neli channel along kevang ikcheng lang pulote channel abang nang subscribe pi-ik vek tha lapen ke nang share pi vek tha.